Apa? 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 Oh, tae. Tae. Iyo. Oh, nah. Disanga na so'so'na pa. Tae. Ina kualuk aku te pabukkuku, ane rentong nalli 250. Woi. Kualuk. Tae raka tu anak puro Iwan. Tae. Sanda para anu ku te suanna no kana. Itu pero. Sangai sonda de, sonda. Iyo. Iya. Dikua sonda mo. Sonda. Sonda. Sonda tongan raka, sonda. Sonda kirim to naban. Iyo, jadi di tau naban sanga sonda. Oh, sonda. Iyo. Oh, balik ku tanda iyo. Oh, iya, iya. Manna suta na lipo muane. Na pura le. Oke. Dikua raka ia na pura bang kita emang apa? Di buku-bukuna kila. Betul sama ni aku tiga tu andi dai. Wah, mau kanca duka bukuna, coco mau taruh rajin deh sama ni aku itu ya. Woi, woi, woi. Purambang yo. Mana deh. Oh, bayau. Oh, da tapi taru. Mai ta mana bukuran ni lah. Ada bukuran sih, nempa buku khusus di ban. Bahaya pula kita nempa buku, na tampik ya beneta. Ha, la buku mau buku gimana ate kila. Bentar, aku tuh. Cek dulu. Oh. Wah. Nah, bunyi besar apa misalnya gitu ya? Nama buku eh. Wah. Buku no. Oh, ya, ya, nanti lebih baik nanti ada baik. Oh, baik. Baik ini mira buta. Iyo, na kuatu baik wa di aki tinde kayak di pemuan tinde. Oh, tak ada manu, tak ada pusing tu. Dia nasang. Laikan dena. Wah. Ya to, langsung kalau bisa tinggi tama. Mbak Mira. Nya to tapu iwang kade to, te amanna buku. Mabuku ko, di to deh. Nanti, Pak. Iya, iya, nanti, Pak. Nah. Wah, ini. Wah, ini tuh bisa dibantu. Bisa dibantu mabuku tinde. Lai tundir ko kau aku. Kandai lojang. Ya, mara kandai lojang. Oke, kai. Woi, wang ni le. Mangka berkomentar deh. Mangka, dia dukung pak bukuku. Iya. Inda mo ya, malaku ko te. Jadi sasar ke pak buku mi. Oh iya, gue di nasa pak buku. Tapi pikir dia beda, kita dia mau. Wah. Mabira. Yang betul. Oh, deh. Tuh, kade te, oh, tapi kira orang. Oh, iya, masih ero le. Oh. Ya, ya, bito. Oh. Ya, betul. Raja Columbus to. Ya. Nangkai duka, merku duka lah kemuan. Iya. Nak kue tak ada buku ida waku. Iya. Tinggal ke kan. Oke, guys. Wah. Mangkanasang ma Columbus. Mangkanasang. Oke. Mangkanasang, oh. Sudah sumangana kira di siapa di Columbus. Berarti anu le, buda tu pakamasena Puang ke di sini Columbus. Iya. Nda parallu to. Ianna buda-buda di Columbus berarti malona-lona tu nakarang kande. Berkada kua. Iya. Iya. Itu kapan bisa di Columbus? Apa dah bisa Columbus ya, banua le. Bahaya mo. Weh, sawaneku le. Weh. Bisa sawaneku. Bisa kan na? Jago te. Jago te sawaneku le, rajin te. Weh, rajin lu. Weh, matara siara kan labona. Weh. Jago te. Columbus na lendu kamu. Weh, na parallu to, na apalagi na rajin dia. Pakka. Tamu inna la tiki ma'an doki to sawa. Dempa Columbus na, manarang mo inda kande. Le. Weh. Masikola raka? Ah, ada tu, pangsimu. Naman tarima gaji man. Kerjaan mo tu. Oke, kela, iyo, agi dolo ta. Ya, pekerjaan sudah hampir selesai. Mulai bira. Dong, guys, oi. Ya. Mantap, oi, si Bundo apa itu? Wah, si Bundo apa buku, eh? Buat disiarkan mungkin kan, Yesus, ini buku langsung kamu. Untuk anu to. Yo, bagi Mercedes. Ya, mira. Ya, aku kan ada buda siar kami kan, deh, bet ada minggu kan, deh. Iya. Iya, bapak buku daki. Baca nih, buku. Nako apa na tu? Tamu, bengko tamu. Nako apa na tamu? Bengko tamu. Dah. Nako apa? Nah, lucu-lucu tau kan, kadang-kadang sambung. Rampo me, rampo broker komedi. Tampo le. Penonton di do banua to. Oh iya. Biasa diputa do banua, do televisi Papua. Oh iya. Iya, di pole pitena di logi di pertama. Oh. Oh, dadi tanggal pira ki muli syuting to? Sa di rumo pada tu jadwal le. Kan tu bisa ada kota tanggal 27, saya 27, saya mau kamu. Mana? Pa berubah perana. Di maju, diundur ke sana to, di apa sana? Nde dipalako tanggal 1 to mulai to, ta' Iya, tanggal 1 mulai. Karena rencana tu bisa tanggal 3 dikaburu, tanggal 5 mete dikaburu. Tanggal 5 berarti dipamula tanggal 30. Oh, 30 ada. Tanggal 30. Oh. Iya, karena ada kegiatan di tanggal 30. Iya, 30 le. Iya. Dan sebenarnya kegiatan mulai mau dengan kegiatan itu, tapi maksudnya masih. Kan di kau bisa 27 den mulai to, berarti iya. 30 mira le, 30 mulai. Kan beda selisih 2 hari itu. Tanggal 5. Ianna tanggal 3, tanggal 28 ni pamula, tapi ianna tanggal 5, tanggal 30 ni pamula. Ah, kalau apa tiro ibu-ibu, mai duka kalau musna dulu. Mamira, den nasang siara ka Pak Kolombusna. Den nasang siara. Astaga. Oke. Dikua la Pak Kolombus duka na patae, patae tu kuburan nasang na. Ditampe boya mono dong kita ke anu. Ya, mereka kuburan nasang na. Nama tayang mama ana dawe. Ya, untuk bisa ditampe dong te. Kate sesa sena bai. Ah, dori ada kuaya doki, kuada siara, bainna buami tau senga'. Ya, mungkin kau nemu pabukumu. Mahal betul. Astaga. Murah ni anak bani. Tapi mahal pun 2 juta. Ini Pak Kolombus di syuting lama-lama ya. Ini Kolombus. Sama ini. Bisa duka di Kolombus tuh. Oh, bisa. Ini juga ada Kolombus kita, eh. Bisa. Suke. Oh. Ah, ya duka te adi, aku Kolombusna ya, wah. Ada juga sepuh-sepuhnya, ada Pak Kolombus. Oh, ini, palalai, masasai. Mami. Ini Pak Kolombus, eh. Inda. Apa inda tu? Paisang maipa. Inda na tu. Mertua. Mari tu. Di Randan Batu. Randan Batu terlalu. Randan Batu Sangalla. Sangalla. Oh. Orang Randan Batu Sangalla asli. Oh, Randan Batu. Tawar-tawar. Mana yang di Randan Batu? Di Tok Bulo. Oh, Tok Bulo. Oh, lalu Tok Bulo, le. Siba sia lalu. Kami, sia Mika. Yo. Oh. Bapak Kolombusmu, so. Mana Pak Kolombusmu? Tidak ada. Nah. Mami te, oh, weh. Sorry, le. Ini makan tidur. Ya, oke lah, guys. Sekian dulu. Semoga pekerjaan di tempat ini, pekerjaan, persiapan upacara pemakaman orang tua yang dicintainya. Oke, baik. Akhir kata, inilah Sangalla TV yang dipancarkan, oh, Toraja Unik yang dipancarkan secara langsung di atas empat pohon bambu. Langsung berkat tuh, Bos. Oke. Live. Langsung. Toraja Unik via YouTube. Putus-putus taruh ke dalam Facebook, tak ada melo jaringan itu nah. Apa sama YouTube nah? Toraja Unik. Oh, Toraja Unik. Iya. Oke. Nah. Nanti di-follow. Oke, di-follow-follow di Oke, Om Sid, Subbreaker. Iya. Mantap. Oh iya, kursi ambil ya. Ya, oke. Naruto ini gitu. Oke, guys, wai dong Pak Kolombus yang pite, wai. Tak amu pun ditumpu dong kita demo. Demo pasti den ne. Wih. Pira paturang tadi bante kan aduh kaya. Oh. Oke, kusumanga' Lembe'. Oke. Oke, lagi bro, guys. Sampai jumpa di lain waktu dan kesempatan. Kurre sumanga'. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.